on veebruar. Niisugune vaatepilt on Eesti rannikuvetes sügaval talveajal erandlik. Haapsalu purjetaja Agur Paesüld arutab kanuuga Haapsalu lahel. Kuigi tavapäraselt talvel liigub ta seal samas jää peal, kas jalgratta või tõukekelguga. See on ilmselt lausa sadade aastate jooksul üks väheseid seesuguseid talvesid, kus Eesti rannikumeri pole kordagi jäätunud, vähemalt veebruari lõpuseisuga. See on selline ootamatu kevad. Et, tegelikult praegult ma sõidaksin tavaliselt rattaga siit üle Noarootsi. Enamikel talvadel on samal kuupäeval võimalik minna aga siis rattaga või jala või tõukekelguga sinna Vormsisse isegi. Et aga praegu rattaga ei saa minna, siis tuli kanuuga sõita. Sellist asja ei mäleta, et ei minu isa ega keegi, kes siin olmide peal elanud on. Et iga aasta ikkagi, ükskõik kui nigel on talv olnud, siis ikkagi on see selline jää korraksi kasvõi tulnud, et saab kõndima minna peale. Et, ja pea iga aasta on ju tegelikult autotee tehtud Noarootsi vähemalt. Isaga just rääks, et siis sellist asja nüüd, et Haapsalu lahel üle ei saa, seda nüüd keegi ei mäleta. Ja kui mõelda nüüd nende andmete peale, mis meil kaudsed on, siis ennem 19. sajandi algus tegelikult oli Euroopa kliima ikkagi jupimaad külmem, eks ole, need numbrid, mis meil on kirjelduses. Et juba see Olaus Magnuse 16. sajandi, ta peaks on 16. sajandi, 16. sajandi kaardi pealt võib näha, kuidas Soome lahe peal uisutatakse ja sõidatakse hobustega ja Liivi lahte on ka jääga kaetud, on see niimoodi ilusasti joonistatud seal vahva portolaani peal, et selles mõttes on nagu jääb ühte või teistpidi selline tunne, et nagu mingi nihe on toimunud, vähemalt nihe selles suunas, et on nagu ebastabiilsem süsteem, ilmasüsteem. Ka ornitoloog Tarvo Valker ei mäleta, et nii sooja ja täiesti jäävaba talve oleks tema eluajal olnud. Sellist talve tõesti ette ei löö praegu, et tegu on ikka erakordselt sooja talvega olnud. Ja kui vaadata ka riigi ilmateenistuse andmeid, siis jaanuari kuu keskmine õhutemperatuur oli 60 aasta kõige soojem, nii et selle pärast pole ka üllatuslik, et sellist aastat ei mäleta. Jääkattest vaba meri mõjutab kogu Eesti loodust. Aastajad on pea peale pööratud ja sellele reageerivad nii taimed kui ka loomad. Rändlindud samuti. No selle talvel ta toob kaasa selle, et väga palju linde on siin olnud aastaringselt paigal. Et laugud, merivardid, tuttvardid, täna ujusid siin ringiga juba esimesed punapeavardid. Et need veelinnud, kes tavaliselt talvituvad siin Lääne-Euroopas kuskil Hollandis, et siis nemad on jäänud meile talveks paigale. Et see talv, mis meil tänav on olnud, et see ongi selline tavapärane Lääne-Euroopa talv, ehk siis kus need meil kevadel märtsi lõpus, aprilli alguses saabuvad veelinnud, siis sellistes oludes veedavadki tavaliselt oma talve. Thank you.
kui talv on üleliiga pehme ja jääd pole, muudab see ka veelindude pesitsustavasid. Esiteks väga paljud liigid hakkavad varem pesitsema. Soomes näiteks üks musträstas hakkas munele juba jaanuari alguses ja veebruari alguseks olid pojad lennuvõimestunud. Nii et need osad linnud hakkavad peaaegu paar kuud varem pesitsema. Aga muidugi osadele lindudele võib see tähendada hoopis seda, et kui nüüd see kevad jääb vinduma ja selliseks jahedaks, et siis see pesitsemine hoopiski ebaõnnestub. Kui üks aasta aeg on peaaegu vahelt ära jäänud, kas linnuteadlasele on see muret tekitav või pigem rõõmustav? Kas ta nüüd rõõm on, aga kindlasti on seda väga huvitav jälgida, sellepärast, et tänavune selline rändlindude saabumine, vähemalt nende varaste lindude saabumine on ikkagi erakordselt varajane. Et kiivitaja jõudis Matsalusse juba 14. veebruaril, mis on viimase siis 70 aasta kõige varasem saabumine. Ka hallaned on juba siia kohale jõudnud põlleookased, nii et kindlasti on seda väga-väga põnev jälgida, et kuidas see kevad ja rändlindude saabumine siin edeneb ja omamoodi huvitama kindlasti ka jälgida, et kas tegu oli siukse ühe erandliku aastaga või see siis selline pehmetede talvede trend ikkagi jätkub ja me hakkamegi üha enam nägema neid veelinde meil siin tall läbi. Tundub, et nagu järjest raskem hakkab olema nagu ennustada, et mis nagu täpselt aasta pärast, kahe aasta pärast või kolme aasta pärast toimub. Et mul on niisugune tunne, et planeet otsib uut tasakaalupunkti, et meie ilmastik ja elustik. Et kus see tuleb, seda me ei tea.